Arong Sports Association pen kechengsi Thong Nokbe kekat kachepate kepadapon. Therepo ni phai cricket ham arni Arong Sports Association atom patebi ponsi kechengsi Thong Nokbe kekat pinso lapen arloso phan kapadapon. Bangso Thong Nokbe kekat kapadapon ano Arong Sports Association amai phu Dharam Singh Pro lapen Kongchun bang Dharam Singh ingti lapen DSA klembang phuatum doan pen chepate biponsi Arong Sports Association ahin pen kechengsi Thong Nokbe kekat kachepate kepadapon. Bangso Thong Nokbe kekat kachepate kepaman pon lagi non ki thurmi obikimi arisoi jangan tuaphan panong pi ponsi pinso lapen arloswa tuaphan isi our side kimi pipon non obikimi arisoi jangan tu kapatu ahin aning kapahang mati aning kinung ponchi phansi bangso Thong Nokbe kekat padopon lepen kai kita opran mesen pen kido ke thak ponang chiku akimang pensi Arong Sport Association pen non ki thurmi obiat maphan ason kapatu hayo ke damtang ani papadopon si kapatu ahin ani parun polo lason si therepo ni phai cricket hom ani lethot sitame ada por phai phua porben ke chengsi Thong Nokbe kekat kachepate padopon bangso Thong Nokbe kekat kapadopurano pinswa tmaphan lagi dongmukak ahi tipen Arong Bharat Field ansi pakatpon lepen arloso tmaphan sil dharampur rongmirdan Samson Singti LB School pen Arong Bharat Field ansi pakatpon bangso Thong Nokbe kekat kachepate kepadapon panglung pepen pang plikepla nargep abang bang piato chepate pon pinsong popen ke chengsianong e kachepalong pon lagi diganta bora lapen hinianong e lagi prem bahadur never lapen ke thomanong e subhas hansiatum ahin pensi certificate trophy lapen tangka chepalong pon lepen harapu arlo sangbong pensitami ke chengsianong e kachepalong pon lagi mahin ingleng pi lapen hinanong e lagi monjur ingleng pi lapen ke thomanong e lagi martha pujur atumsi certificate trophy lapen tangka chepalong pon ringtido bangso Thong Nokbe kekat kachepate poralong aron kapathik pon atingpen dongmoka kahi tipen Arong Bharat Filalong an kapali dunmate completed abang phu abang phiat waphan anda certificate lapen medals piponlo lebangso ke chengsi Thong Nokbe kekat kachepate Arong Sport Association pen kapatabonalong manping alhui kachidonglon lagi Kasa Vice President Board Singkro Arong Town Ward Commissioner Mongol Singh Be Harsing Rompi Ward Commissioner Sarthe Tera Arong KCS mai phulapen DSA mai phu Dharam Singh Pro lapen Kongchun bang Dharam Singh intipen jenglong pinang an kethi atom chitong si RD pidun pen ingsamjin pen pachun polo News Report Karbi Daily News